Pini kapre constituency pen BJP long nang ki join dun amena arjiding tui pen join dun lapen ke ladak elitu la somas joining long na chitong dun lapen ke alangli district president rolene kiling ake hai lapen ke ladak local MSC Johnny Timung ake hai lapen ke ward commissioner dun na chitong dun loan lapen ke ladak board chairman lapen ke ex-board chairman, lapen ke Mondal committee tu, lapen ke district committee, office bearer tu, doa lapen ke kedo kawe tumhanta nilihin pen ke chengsi, ninga klongpe ningkang sam, lapen ke BJP nang kidu, lapen ke BJP pareng veri nang ciphe pating nang ko kardom pa jiriklo kardom. Donte mohet jong kailitum. Neprang jong elitum kedo kabeta kong rong pia ke hai pen elitum arlu alam hedung alam kupima ka chinina melam anta pinianian ke expose lap lo di arjulong lap lo kedo kabeta chini lap lo kupilo ka dingje ke kaiketa elitum phan BJP tumsi Karbi Anglong akhia dat asona mungta jojor lap ake hai Dr. Turam Nonghang CM sar lang si jojor lap hu tinili tum phek dak lo ladak kumal lo ka jojor ke ladak ke APSLC tu mafia leader ke kumal lo hokalam klan tu lo lang li jai kathar lasi li tum lang jai kathar lang li non alangli sakuri judde phisi alangli party purnangi ba party tang nai det phang claim nai Karbi Anglong phang claim nai polangli ke non ke sar por ke posonji ki unpomati alangli aja kong dotik sakuri life dotik alangli la ake me Karbi Anglong phang ke alangli la ana por ke alangli aningkan aja kong e doi se ko ke alangli ki matha por be det lo mante alangli judi Karbi Anglong phang ka chinghong pa me bulonte tangke kupi posi sakuri chiri pupe rat asai claim credit lo Karbi Anglong lo ladak principal secretary dotikta kupi posi separate role kolang li claim credit lo alangli power lo edo council lo edo kalang li claim undo is Karbi Anglong dak langpher lapen lumbajong ang kang pen constituency ang kang pen pini dak bangpharu ni rapokep sese arat pini dak nangi join dolo arat mane adon lo nangi join dun lasi pini ningarong lo lasi pini congress lapen APSLC COC pini Bharatiya Janata Party long nangi join dun dolo lasi alang le tum phan churu lo lapen thu non nangi join ni tum ta do ulang posi nil tum ako birta kilong pon dolo aduna gong ki tharun pangna apun ta political party am han pathai khonji parase lan litum long unit pan ka tu nilitum ahok peda bangke karudum long puan chonlang komentu tong alang tum ki seng jine kona tong seng ne pudekte lapen kwan dong moni doi ne la bang pudekte dalo setame non arjudum long papri papra puan be nilitum pini long term constituency pensi amathang party COC ladak ilitum CM Dr. Turam Nonghang lapen ke team Karbi Anglong ke Japon ke misen lapen ke akachang 2 hour sai ke claim ke thek long ajok si kapre ka party COC ladak team Karbi Anglong ba BJP India kang ke ong nai ke the nai family long nang join dun thank you